Songle bosu sore pro cartoon game thangna spa hera bola o boy ka bari rang pushano hamzaga ja salabe kaja khana ko bai hamzaga yo salabe kaja kha nang ba posun sipa hameble o posurong taise basarong hamzaga jotno khatono borok tombaina sinti para sarongni image sinti para sarong makhang tebo dam komi saimangka nor hai borok posu musuk sei wak pun tok tom hai bagai Bài cho khá thọc tay bốc song hai nhóm bài video củaเราทุกphải cái tên nó đọc tên video tham lên bài xem mà khana tên video topic ta mà tên video puля topic he nó rồi tao nó khana basketball nuôi khana album này rồi nó bolong bising của tao ngay rap khai bút thằng mà pore thì khibi homani sinema nhara de o screen nuk tomo salo nó je samung kam khai bút tabo thana romza rồi nó bo gyan bài rom fresh hom pare khai bút thare thì koso go horka Tabo modu pur thana wala kapo dazak bo inke obonotei bui comment tam sigan tang no pore khanarna inke first comment tabo ni sir bisik live yo lang ta khai khaisi bui ke thang ha bising hobma sawa wan sor no khai ma haike inke second suppose khai di ningba inke tin marang khamo inke sar botharna nango amtei borok hayungni kereng raja sabai kha a borok musuk basa 5 number comment oma borok ya janwar senge soy dunia ke borok no ras khainai ro serai khai inke sat bisi rap khlake namo at wansa bisi rap khlake blai inke type comment ka ma tawma ang porna thali asuk inke phare ang daw ani satte bin bagai thaise thani ko kam sane tabo nung mogai phon tongni kabai phon tongni khulumi phon tongni nung Nung samung sitra tangna sang kispa wan sugira ta kon lap kare ning jespono kabai karil ning jespono thuipon tongni ning kon lap kare tabo nor hai borok tombaina sinti para sarongni image sinti para sarong makhang tebo dam komi saimangka nor hai borok posu musuk sei wak pun tok tom hai bagai omhai posurong bagai nok tam sanamo song komeno saimano na bono satrai sogoja khulumnai na bono mazra kotor darnai norok saimano komeno padenge tinin dunya bar topic phasing thalagina nor isru nung magana osala bihigni thane juwa thangnane rang sanai mayangai basano buthar sipangke omnoti bi komeno tam sa tangno porikhanarene first comment posu raikos buthar dibono ke doi omg manawan jakhabo ups om hairo photo tari bai bkha fatinayo ke Sar ups dunia ba tai tama ba dugna tongkho kirikha inge pas ups obasa tamle saya khaika musa sisugyakho inge saya o tabo khera mansi naita basa buthare inge sat posu se basa no maya nangna rongo o borok no tambai susinai inge at zatni salare amo income se khaima ya hangke tangi kajak tangi Serai mana asere osot inke noi asa kahama seraile tamusi bonole asa kena eng musuk zat sei zat inke dos oh my god besa nile tamo dus tong ba aro type ka mo comment tong ba asa porna thale inke ta ani phasingte bin bagai sauna inke are zuwa tino zuwa thani non zuwa thama mana khayana rang sani mayangile nang tam dorko basana butana heda Abasara nono rangriya ha obasa sulo nung pura sugyang pura nono pusisar nai je pusisar no nai nai nyong bon su buthar siang nang temazan borok kono nang ba posun sipa hameble o posurong taise basarong na hamjang jotno khatono nang bor sasu jotno khatong maya nung borok ngai ase phono kunung lakumo nung tam posu nung ase khan sa khomo posu ngai bo ase khan sa khomo borok ngai ase khan sa khomo he borok Omai borok tong karisik omai posorok engke omai posorong bagai norok tam sanam song komeno saimano nga pharitini last topic phasing thalagena sang norok screen no photung nong ma khana borok kane kaijang lai mata engke baksa bo photo no wana jat so kana je o boyas se osala kaijak to mane bereni boyas selan boyas nugna norok photo engke baksa je sala single tong nerok bari kerok bari merak wana jak wana cinta kalaijak Boss or I boys as a kajang matas as a sickle so we bora raga sudas on my kaja on the back of a dance on the open tona. Get obonoti we comment a tam silica tabo poricaner no. And a fast comment, guard the salo mano, boba inke
2 number berile kaijakna jora ungjak bat chalale chwraiko bihik bwsai mwchang di hingke 3 chwlabai bwrwi same age no wngna bwrwi bwsarok wngkhe dati no boyas ungjak hai wngnai hingke chwlarok khe boyas thangmani sijakya. 4 number of time mar sengke bura khe tongsinai norok khe chwraitwi twi talang thangbai sidi kaijagui. Ang saiching saidiba baksa khe mane sikla sogui bura ragui suse bwrwi meko abono twi dukhungjak hingke borok bo omohaino bwrwi mengui bo dukhungjak. 5 number comment police bai arrest khaijak bayano blai aswk chwraikhe hingke 6 chwlani age bwswk tamo swk chwrai hai hingke 7 chwla chwrai bwrwi khe ujun hingke 8 tamo tei chwla manjoliya da nini kwki haising tongblai hingke 9 jamai chwraisa basui hingke 11 o chwrai tamo swk kaijakna muchungjak khaba hingke joli jak tonglaikhe hingke chwlaila chwrai siko taisa boyas wngna nangmani hingke chwla mainida nwng hingke aswk chwrai nice nini sabo kanya bai jamai hingke nephew hai wng tongkha o photo nugui jotono uanajak sinai no haisi karon khe mane bwrwni chehra chwlani chehra nainai norok kaham khe bwswk different wngtong je bai bai manai o maising tongo khe amrong se kaijak rok nugsimkhe buiba uanajak sinai belai khe baksa je bwrwi mia to ang saiching sepe khe amai chwlara kheno tabuk cover waijak je o chwrai se kaijaka chwng bai khe ma kaijake rok hinui. Nai chwng mane bosuk chwraifru chwng game thwngnani cartoon haino spaya bokhao bai susi kaijak hingke ba joto uanajak sinai belai heda chwng bosuk chwraifru tangkhe PUBG o chicken dinner machanai tangkhe PUBG o rank barnai chwng amtui mansa uansukgo borokhao bai susi kaijalaijak mane ani uansukma teikha bwrwi rang puisa no hamjagui jao chalabai kaijakha na kubui hamjagui o chalabai kaijakha na family ni kobai karokhau bwrwi to mane chwla maya wngnani omai to kunu chance kwrwi hediba bwrwi bo mane chukdrop mano aswk naithokya sitra bai hingke boto chwla arumsakha manukha bo tamno buji uansuk mane o chwrai bai kaijakha omaita nakhe o bwrwi bo chwraino mane chehra bai chimbo kotor hai mane taisa boyas wngjak hai tongo chwla chaina eba chwla phono mane boyas wngjak phono chehra chwrai omhai phono mano eba borok kwning chwrai hingkhe mane omhaikhe kaijakma chaya karon khe boyas cover wngya twi kaijakha rok case kalai aboto jotono saimano hediba joreo chwrai boyas cover wngjaia bwrwi boyas cover wngjankhe tei kun salaina kwrwi khe haisi mane tei tamno sajinai heda mane o chwla chwrai twi se bwrwi man tongsiyo je o sikla sokjak income khainai rok khe mane bura ragui sikla bura ragui tongsiyo se bwrwi mai hingke ba hediba chwngli bosuk chwraifru cartoon game thwngna spaya heda bole o boyas se bwrwi nahari kaijak tongkha ba tei tam sana tong heda hingke norok oboni tui tam sana buchung comment o saimano tini bai video asolo je nai tongnai rok hambai.